Tayong delivery ulit. Eco Verde. Ma'am, may ka-joy po? Wait lang po ah. Ma'am, yung coke, mainom ko. Okay lang? Po? Yung coke? Ano pa na inom ko? Opo. Bayaran ko na lang, ma'am. Hindi ko po. Ma'am, nainom ko po. Okay lang po. Nawaw kasi ako. Sa ate ko po. Sure. Di ma'am, it's a prank lang. Wala ka naman kayong coke. Sunday. Po. Ma'am, okay lang naka-vlog ka? Naka-vlog ka, okay lang? Okay. Bibigyan ka. Wala kayong coke, ma'am. Akit ng coke. Ah, Diyos. Okay na po yun, ma'am. Diyos pala to, hindi to coke, ma'am. Uy! Malaglag pa. Wala kasing holder si binigay si Macdo. Sige po. Tulong.